Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа! Ҩаԥхьа аефир аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳҭыжьымҭа шьақәгылоуп абарҭ ажәабжь хадақәа рыла. Аҟәа ихацыркхеит аколлеџьқәа рыбжьара ашьапылампыласразы ачемпионат, Аԥсны акаратэ Фудокан аҿиаршьеи аихьӡарақәеи, аҽааӡаҩ Ахра Ашәба иҿцәажәара, ҳаспортсменцәа ҳәаанырцәтәи рлыҵшәақәа. Ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿы агаразы ахәмаррақәа ирыцҵоуп. Аԥҵарамза 15 инаркны 19-нӡа имҩаԥысит афиналтә бжатә хәмаррақәа. Аԥҵара 22 рзы еилкаахоит Аԥсны ахраҿы зго акоманда. Аҟәа ихацыркхеит аколлеџьқәа рыбжьара ашьапылампыл асразы ачемпионат. Уи мҩаԥысит Аԥсны апрофессионалтә ҵараиура аиӷьтәразы Европатәи ахеилак ООН апрограмма аиҿкааҩцәа рыбзоурала. Уи рҽаладырхәит Аԥсны ԥшь-коллеџьк ркомандақәа. Аицлабрақәа мҩаԥыслоит есымчыбжьа, ԥхынҷкәынмза 15 рзы еилкаахоит аиааира згаз акоманда. Аԥсни Аҟәа иҟоу Европатәи ахеилак апрограмма раԥхьаӡа акәны аколлеџьқәа рыбжьара имҩаԥыргеит ашьапылампыл асразы Аԥсны ачемпионат. Апроект аменеџьер Рафис Абазов иазгәеиҭеит ари аҩыза апрограмма аҿар атеориатә дыррақәа рыдгалара адагьы, рдипломатиатә еизыҟазаашьақәа ииашаны ашьақәырӷәӷәара ишазку. Мне кажется, я очень верю, что одним из инструментов привлечения молодёжи в профтехобразование, интерес к учёбе — это спорт. И мы решили помочь колледжам Абхазии организовать, собрать команды и организовать такой небольшой чемпионат между колледжами. Это впервые за многие десятилетия студенты собираются вместе, чтобы сыграть в хорошей такой дружеской игре, сыграть в спорт и одновременно узнать друг о друге. То есть каждый колледж узнает друг о друге больше, и поэтому колледжи становятся не как отдельные единицы, а как система колледжей, система профтехобразования, где они друг друга знают, за друг друга переживают. Мы называем это, создаётся экосистема профтехобразования. Иахьазы ари апроект аус ауеит Аԥсны хә-коллеџьк рҿы, уи Аҟәа иҟоу ҩ-коллеџьки Гәдоуҭа, Тҟәарчал, Гал рҿы. Аицлабра рҽаладырхәит зынӡа ԥшь-коллеџьк ркомандақәа. Ачемпионат аадыртит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџьи Галтәи ркомандақәа. Аиԥылара алагамҭа инаркны аҵыхәтәанынӡа аԥыжәара змаз Аҟәатәи акоманда амца ахәмарыҩцәа ракәын, дара аиԥылараҿгьы аиааира ргоит. Аҵаҩцәа ҳарҳәеит абас, абас, алот амаҷ ҳәа, нас иаҳа ихәмаруаз, иаҳа ибзиаз иазаҳган, алекциа ҳаурышьҭуан, ҳҽазыҟаҳҵон есыҽны. Сгәаԥханы сааит ахәмарра, сколлеџь азыҳәан сыхәмарырц. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь адиректор Светлана Габлиа илҳәеит иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы аҳҭнықалақь аколлеџьқәа рыбжьареи дара рыҩнуҵаҟеи аспорт еицлабрақәа шеиҿыркаауаз. Аҿар аспорт рылааӡареи радыԥхьалареи рзы ҳаԥхьаҟа аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара ишацҵахо атәы азгәалҭеит лара. Аҿар абжьара даара ибзиоуп, аспорт уи, нас, даара агәабзиара азын, зегь рзын ибзиоуп, насгьы ахәыҷқәа еиҳарак уажә Гал ҳҭоуп, урҭгьы ибзиоуп, арахь ҳахь иахьадыԥхьало. Ҳастудентцәа даара рҽазыҟаҵара иаҿын, ирзыԥшын. Уажә исаҳауеит, аӡӷабцәа рыбжьарагьы футбол ҟарҵарц, иалшахоит ҳәа сгәы иаанагоит, иҳамоуп аӡӷабцәа бзиақәа, акомандаҟны, арҵаҩ бзиагь дҳамоуп абаҩрҵәыра. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ашьапылампыл асразы аколлеџьқәа рыбжьара ачемпионат хыркәшахоит ԥхынҷкәын 15 рзы. Уи ачемпионат анхыркәшахалак, аиҿкааҩцәа аколлеџьқәа рыбжьара аҭыԥҳацәа алархәны ашьапылампыл асразы аицлабра амҩаԥгара гәҭакыс ирымоуп. Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» акоманда аԥҵарамза 7 инаркны 14-нӡа Шәача имҩаԥысыз Кубок будущих легенд захьӡу ахәыҷтәы шьапылампылтә турнир аҿы аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. 2009-10, 2015 шықәсқәа ирыҵаркуа ашьапылампыл асцәа ари атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит. 2008 шықәсқәа рзы ииз рыбжьара иреиӷьу ашьапылампыл асцәа ҳәа иалкаан ажәылаҩ Лев Ажьиба, ахьчаҩ Даниил Дунамалиан, амбахьчаҩ Владислав Леиба, ахьчаҩ Сулҭан Сулҳан Барцыц. 2010 шықәсқәа рзы ииз ахәмарыҩцәа рахьтә иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа дрыԥхьаӡеит Владислав Барганџьиа. 2010 шықәсқәа ирыҵаркуа акоманда аҟынтә иреиӷьу ашьапылампыласҩы ҳәа далыркааит Нестор Чагәаа. Егьырҭ апозициақәа рҿы ахьчаҩбжа Вадим Карча, амбахьчаҩ Дмитри Аргәын. 2015 шықәса иаҵанакуа Динамо ахәмарыҩцәа рахьтә далкаахеит Никита Лакоба. Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз акомандақәа азыҟарҵоит Мераб Кәакәасқьыри Максим Никитски. Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Аҟәатәи ахәыҷтәы шьапылампылтә команда Алекс арыӡны амедал иаԥсахеит иҳаҩсыз амчыбжь азы Шәача имҩаԥысыз Кубок будущих легенд захьӡу ахәыҷтәы шьапылампылтә турнир аҿы. Аицлабраҟны иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа дрыԥхьаӡеит акоманда амбахьчаҩ Дмитри Кусакин. Акоманда азыҟаиҵоит Алексеи Иваненко. 84 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза, Аҟәатәи Динамо агәҭантәи ахьчаҩ ипозициа аанызкылоз Владимир Гигава. Аҟаза 12 шықәса ашьапылампыл иазикит. Аҟәатәи Динамо аилазаара даланы Владимир Гигава дықәгылон акласс Б Асовет Еидгыла ачемпионат аҿы. Усҟантәи аамҭазы Асовет Еидгыла аԥхьахә агаразы аицлабрақәа ирылахәын Георги Грамматикопула, Амиран Зарандиа, Гиви Гагәуа уҳәа реиԥш иҟаз ашьапылампыл аеҵәахәқәа. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. 7 шықәса раԥхьа ҳтәылаҿы аҿиара ҳаиуеит каратэ фудокан аспорт хкы. Фудокан зхатә ԥҟарақәеи зхатә знеишьақәеи змоу акаратэ ахырхарҭақәа иреиуоуп. Ари аспорт хкы иазкуп уажәы ишәыдаагало анҵамҭа ҷыда. Фудокан итрадициатәу акаратэ астильқәа иреиуоуп, иара шьаҭаркҩыс дыҟоуп ақәԥарақәа рыхкқәа рзы Иугославиатәи аҟаза аҳақьым Илиа Иорган. Ҳтәылаҿы акаратэ фудокан 2014 шықәса раахыс аҿиара аиуа иалагеит. Уи ашкол аԥиҵеит ахԥатәи адан амаҟеиқәаҵәа, Аԥсны акаратэ афедерациа ахада Сергеи Демианов. Убри аамҭа иалагӡаны Аԥсны аҩнуҵаҟеи уи анҭыҵи ҳаспортсменцәа рҟазара аадырԥшуа иалагеит. Кто-то участвует в соревнованиях у нас первый, второй раз, новички, так скажем. Кто-то уже выезжает на соревнования и за рубеж в том числе, и привозит оттуда призовые места и победы. И есть, можно сказать, профессиональные спортсмены, которые себя полностью уже видят в каратэ, в виде спорта каратэ. Каратэ фудокан ашкол ааӡаҩцәа рхы аладырхәхьеит Урыстәыла ачемпионатқәа рҿы. Уа ахьтәы медалқәа хԥа иаԥсахеит. Иара убасгьы адунеи афедерациақәа зегьы злахәыз Кавказ ахраҿы агаразы аицлабраҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Ну, занимаюсь довольно-таки давно. Пришёл с третьего класса. И мне очень нравится, занимаюсь тут. Ну, выступал два раза в Тамбове. Там первые медали заработал. Потом выезжали на чемпионат России в Нижний Новгород. Там четвёртое место, чуть не хватило. В Сочи много раз выезжали, там много призовых мест занимал. А так, в основном ещё в Абхазии много турниров было. Ну и, в принципе, я доволен достижениями. Я участвовала на Кубке Кавказа. Тогда у нас очень интересная история получилась. Нам сказали, что будет наша категория в три, а в итоге у нас получилось в восемь. Все девочки очень устали, и мы еле-еле дрались. Вот. У меня получилось третье место тогда. Я хочу добиться чёрного пояса и, может, стать тренером каким-нибудь. Арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы ари аспорт хкы аҿы рҟазара аадырԥшуеит. Мчыбжьык хынтә аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит, мышкы 2-3 сааҭ атехника аус адырулоит. Если это девочка, это не значит, что не может заниматься каратэ там или боксом. Это нормально, в принципе. Тренер очень хороший, он хорошо объясняет. И между работами есть отдых, чтобы мышцы отдохнули. Вот. И работаем мы всегда либо над ката, когда у нас в соревнованиях есть и кумитэ, ну, когда дерутся, и ката, мы занимаемся тренировку кумитэ, тренировку ката. А если на соревнованиях нет ката, то мы занимаемся только техникой кумитэ. Ҳтәылаҿы аус руеит акаратэ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, имҩаԥыргоит атурнирқәа. Уи адагьы, Урыстәыла ақәгыларазы аспортсменцәа рыбжьара алԥшаарақәа мҩаԥыргоит, аҟазаратә классқәа еиҿыркаауеит. Вот весь прошлый год мы здесь в основном делали упор на соревнования по правилам спортивного каратэ. Участвовали много разных школ, много направлений и много клубов. Приезжали клубы из Российской Федерации, из Ростова, из Сочи, из Тамбова. Приезжали клубы на соревнования к нам помериться силами, привозили спортсменов. Очень достойно наши ребята показывают, но за счет того, что мы внутри здесь, в Абхазии, начали проводить именно турниры с упором на спортивное каратэ. Акаратэ азы Аԥсны имҩаԥырго аицлабрақәа ирылахәуп аҳәаанырцәтәи акомандақәа, иара убасгьы аԥышәеизырҳаратә семинарқәа еиҿыркаауеит. Ҳара ҳаспортсменцәа макьаназы алшара рымам атәым тәылақәа злахәу аицлабрақәа рыҽрылархәра, аха дара ирылшоит Краснодари Урыстәылеи рыхьӡала егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ақәгылара. Хотелось бы, чтобы хотя бы на территории Российской Федерации проводимые соревнования каким-то образом в эту программу соревнований Абхазию добавили. И, то есть, это будет уже взаимодействие со спорткомитетом, все вместе. То есть я думаю, что какими-то письмами мы добавим наш флаг, нашу страну в соревнования, проходящие на территории Российской Федерации. А там проводится и премьер-лига, и там проводятся очень мощные соревнования, одни из самых сильнейших. Вот. Если у нас это получится при поддержке наших друзей из Российской Федерации, это будет большое достижение, большой шаг вперед. Каратэ Фудокан ашкол аҿы рҽазыҟарҵоит Аҟәа араион иаҵанакуа аспортсменцәа ҿар рацәа. Рԥышәа рымардарц иаауеит егьырҭ ақалақьқәа рҟынтә, иаҳҳәап, Галаа лассы аҳҭнықалақьтәи аспортсменцәа ирҭаауеит, дара аҽазыҟаҵарақәа еицымҩаԥыргоит. Галтәи аспортсменцәа аус рыдырулоит ҩыџьа азыҟаҵаҩцәа, Ҭемыр Џьиџьиеи Гоча Гогохиеи. Так как мы уже давно дружим, ну, с этой федерацией, мы сделали так, чтобы мы почаще приезжали здесь, в Сухум, и совместную тренировку так провести, чтобы получить так, чтобы хороших детей выявить, и чтобы за пределы Абхазии тоже могли их взять потом. Ну, поэтому нас помогает Сергей. И Шиториу, и Фудокан все вместе. Ну, федерация каратэ Фудокан, ну, там совместно по стилевому мы собрались вместе. Фудокан ашкол аҿы аҽазыҟаҵарақәа еиԥҟьарада имҩаԥысуеит. Азыҟаҵаҩ Сергеи Демьянов излеиҳәаз ала, ковид чымазара зыхьыз аспортсменцәа шыҟазгьы, дара аҽазыҟаҵарақәа ирыцырҵон. Ҳазҭоу ашықәсазы акаратэ Фудокан анапхгаҩцәа гәҭакыс ирымоуп Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школи Синоптәи афбатәи ашколи рҿы ари аспорт хкы азы аклуб аартра. Аҽырҩра атема иацаҳҵоит. Аԥҵарамза 21 рзы Бзыԥҭатәи аипподром аҿы имҩаԥысран иҟоуп Аԥсны аԥхьахә агаразы аҽыбӷа ҟазаратә еиндаҭлара. Сынтәа аицлабра апрограмма иалоуп еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩрақәа, иара убасгьы аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа, ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵа, аҳәаҟьара, ԥсуаҵас ахәмаррақәа уҳәа рыла аиндаҭларақәа. Аҽырҩратә еицлабра еиҿыркаауеит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны аҽыбӷа ҟазара афедерациеи. Аҽыбӷа ҟазаратә еицлабрақәа ӡбаҩы хадас дыҟоуп Џьарнас Бениа. Ҳапрограмма убас иҟоуп, ҽыла аҵәеигәыдҵара, ҽыла ампыл асра, хҽырҩрак, аҳәаҟьара, ԥсуаҵас аҽырхәмарра. Ҳашьцәа абжьыуаа ҳақәгылоит егьи рҳәан, аха ҳазлеиӡом, ҳаадырра еицисырҭеит, ҽыла аҵәеигәыдҵара, ҽыла ампыл асра, Гагра араиони Лыхны ақыҭа ахаҭарнакцәа, Гәдоуҭа араион. Амҽыш шьыжьымҭан ҳара аҽыла аҵәеигәыдҵара Гаграи Алхааи хәмарны ианалгалак, актәи аҽырҩра мҩаԥгахоит 1400 метра зшьа цқьа харҭәаау аҽқәа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәаларшәара иазкны. Убри аамышьҭахь ҽыла ампыл асра, убри аамышьҭахь ибжьагыланы 1600 метра зшьа цқьа харҭәаау аҽқәа Аԥсны аҳәынҭқарра ихьӡала Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа. Убри аамышьҭахь имҩаԥгахоит аҳәаҟьара, уи СССР ачемпион Аншба Золотинск-Ҷыф-иԥа игәаларшәара иазкны. Имҩаԥгахоит 2000 метра зшьа цқьа харҭәаау аҽқәа раԥхьатәи Аԥсны аҳәынҭқар игәаларшәара иазкны Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Убри аамышьҭахь апрограмма аҵыхәтәантәи аԥсуаҵас аҽырхәмарра Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟазаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Иура Тарба игәаларшәара иазкны. Ҳазҭоу ашықәсазы ашьацқьа злоу ҳараб хылҵшьҭра ҽыҩқәа рааӡараҿы имҩаԥгаз аихшьаалақәа рыла Урыстәыла ареитинг аҿы аԥшьбатәи аҭыԥ ааникылеит Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьо Ахра Ашәба. Павловтәи ареитинг ала иара актәи аҭыԥ аҿы дгылоуп, Краснодартәи аҿы аҩбатәи ацәаҳәаҿы дгылоуп. 2021 шықәсазы Ахра Ашәба иҽқәа 22 тәыла рҿы имҩаԥысуаз аицлабрақәа ирылахәын. Урҭ рахьтә хәынтә актәи аҭыԥқәа ааныркылеит, 14-нтә аԥхьахәқәа ирыԥсахеит. Ахра Надар-иԥа, бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиара жәбааит. Ҩаԥхьа ишысҳәаз еиԥш, ашьацқьа злоу араб ҽыжәлақәа аицлабрақәа рылархәреи рааӡареи рҿы иҳаҩсыз амчыбжьзы Урыстәыла иҟаҵаз аихшьаалақәа рыла аԥшьбатәи аҭыԥ аанышәкылоит Урыстәыла ареитинг аҿы. Ааи. Иара убри маҷк алҵшәа, сынтәатәи алҵшәа шәазааҭгыла. Ибзианы ҳақәгылеит аипподромқәа зегьы рҟны, Краснодар, Москва, Пятигорск, нас араб ҽыжәлақәа ахьааз зехьынџьара ҳақәгылеит. Краснодар хынтә аиааирақәа ҳгеит. Насгьы абри ахышықәса зхыҵуа аҽыҩқәа зегьы иреиҳаны ирыԥхьаӡоит, нас актәи агәыԥ ҳәа ирыԥхьаӡоит, абри адерби ҳәа изышьҭоу, убри нас еиҳау аҽыҩра аҟаҵ. Убра ҳаиааит Краснодар. Уи анаҩсаны Москва ҳақәгылан, Москвагьы нас аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Аҽқәа ҩба алахәын, акы аҩбатәи, акы аԥшьбатәи. Москва уи иарбан еиндаҭлароу? Убригьы всероссийский дерби ҳәа иоуп. Москва убри аан убра ҳалахәын. Хышықәса зхыҵуа аҽқәа рзыҳәан абри Чистокровгьы ангылаз иалҵыз убырҭгьы, араб шьа иалҵызгьы, хышықәса анырхыҵуа убырҭ иаҳа еиҳаны ирыԥхьаӡоит актәи агәыԥ абри дерби ҳәа изышьҭоу. Убра ҳаиааит, Краснодар, Москва аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылеит, Пятигорск аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Ҳазҭоу ашықәсазы иара асезон хыркәшоума Урыстәыла, ишԥаҟоу? Урыстәыла ихыркәшоуп, ушьҭа нас 16-и 17-и рзыҳәан, амза иаҳхысыз азыҳәан ақәгылара аҟан Краснодар. Уагьы аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Урыстәыла нас аҽырҩрақәа нас ихыркәшоуп. Иарбан еицлабрақәа шәыззыԥшу аҽқәа рхы ахьаладырхәу? Иааиуа ашықәс азыҳәаны, нас, абри дерби ҳәа иҟоу ҳалахәхоит еиҭа, открытие, нас иҟоуп аҽырҩрақәа. Нас еиҭа Москва имҩаԥысуеит арабтә ҳәынҭқар ихьӡала аҽырҩра ыҟоуп Москва. Убра, нас, аҽқәа бзиақәа алахәуп, урҭгьы реитинг лоуп, ишнеиуа ус иабалакгьы уа инарышьҭӡом. Уа ахԥагьы реитингла ибзиоуп, иақәшәоуп. Убра ҳалахәхоит иааиуа ашықәсазы. Ахра Надар-иԥа, сара иахьынӡаздыруа, шәара Краснодар имҩаԥыжәгоит абри Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәалашәара иазкны аицлабра, иара аҽырҩра убри шәазааҭгыл. Ааи, иашоуп, нас, хышықәсоуп абас имҩаԥаҳгоижьҭеи, абри аҷкәынцәа еиҭахаз рыхьӡала Аԥсны аибашьра анаҟаз. 2019 шықәса рзыҳәаны абри аҿкы бааԥсы анаҟаз, убысҟаны иамуӡеит, нас, аипподром, нас, аартра ыҟаӡамызт, нас, аӡәгьы далахәӡамызт, убысҟаны исзымҩаԥымгаӡеит. Мамзар, 16 рзыҳәан, 17 рзыҳәан, 18, абыржәы сынтәагьы имҩаԥызгеит, абри 20 шықәса сынтәагьы имҩаԥысит убри, Павловск иҟалеит, избанзар Краснодаргьы аартра ҟамлаӡеит апрель азыҳәан. Сыҽқәа алахәын, ҳхысыз ашықәс азыҳәан иалахәын, абас еиԥш есышықәса иалахәуп аҽқәа. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, аманшәалара. Иҭабуп, бзиара шәзуп. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәазы иалаҳкааз. Шәызхьымӡаз анҵамҭақәа шәрыхәаԥшырц шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа YouTube, Facebook, Instagram рҿы. Шәара шәзы ҳастудиаҿы аус зуан сара, Асида Саӷариаԥҳа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.